السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين له الحمد الحسن والثناء الجميل واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد اخوه الايمان رحم الله واياكم pada kesempatan malam hari yang berbahagia ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya serta kita bersalawat untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi manusia yang paling berjasa sehingga kita dikaruniakan hidayah iman dan Islam oleh Allah subhanahu wa taala alaihi salat wa salam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ikhwatal iman rahimanillah wa iyyakum dengan memohon taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari ini kita akan lanjutkan materi kita dari kitab Ar-Rauh wa Ar Raihan fi tafsir kalimat salah min at-takbir ila taslim yang disusun oleh Syekh Ahmad bin Abdul Tawwab bin Hasan bin Salih hafizahullah taala. nah. Pada kesempatan terakhir kita telah menyelesaikan tafsir daripada lafaz ta'awuz. Ya. Ketika kita mengucapkan a'udzu billahi minasyaitonir rajim setelah membaca doa istiftah sebelum membaca Surat Al-Fatihah Di dalam salat Ya Tapi apakah ta'awud itu Dibaca Di rokaat pertama saja Atau di setiap rokaat Dalam hal ini ada dua pendapat Dari kalangan ahlul ilmi Sebagian mengatakan bahawa Ta'awud itu dibaca Di rokaat pertama saja Ya Dibaca di rokaat Pertama saja saat hendak membaca surat Al-Fatihah. Namun sebagian yang lain mengatakan ta'awudz ini dibaca di setiap rakaat. Dibaca di setiap rakaat, setiap kali hendak membaca surat Al-Fatihah. Namun semuanya sepakat mengatakan bahwa ta'awudz ini dibaca dengan sirh. baik dalam salat sirriyah maupun dalam salat jahriyah. Ikhwatal iman, rahimanillahu wa iyakum. Taib, setelah itu <coughs> kita masuk kepada lafaz yang berikutnya yang dibaca oleh orang yang tengah salat. Setelah ta'awud ketika memulai surat Al-Fatihah, maka dia awali dengan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Qala al-musannif rahimahullahu taala tafsirul basmalah. Ya eh, tafsirnya kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Bismi al-ismu mushtaqqun min as-sumu. Yes. Kita nyebutkan kosakatanya dulu satu-satu. Seperti kebiasaan Syekh ketika hendak menafsirkan setiap lafad atau setiap doa yang dibaca di dalam salat. Kata Syekh, Bismi, ay al-ismu mushtaqun minas sumu. Kata isim di sini, diambil dari kata as-sumu. Ya. Sumu itu adalah yang memiliki apa? Al-ulu wa rif'ah. Yang memiliki ketinggian derajat. Dan ketinggian zat. Ya. Faqila ismun lianna sahibahu min manzilatil bihi. dinamakan isim. Karena orang yang memilikinya akan terangkat dengannya. Ya. Akan terangkat dengannya. Dikenal dengannya. yang sebelumnya tidak dikenal saat disebutkan namanya jadi dikenal. Ya, yeah. jadi dikenal. Nah, qala al-alusi, eh, al-Imam al-Alusi dalam tafsirnya mengatakan, washtiqahu Wa min as-sumu'i kal-'ulu li'annahu lidilalatihi 'ala musammah yu'lihi min hadidil khafa ila zirwatidh wal jala. Eh kata Al-Imam Al-Alusi. Jadi kata isim ini diambil dari kata asumu as dikarenakan apa? Dia memiliki makna ketinggian. Karena siapa saja yang memiliki nama itu terangkat dari rendahnya apa? Dan tersembunyinya dia, ya, awalnya enggak dikenal, tersembunyi, ya, dipandang rendah ketika diketahui namanya maka nampak dan dikenal. Hakata. Wa qila mushtaqun min as-simah wa hiya al-alama. Ada juga yang mengatakan bahawa kata isim di sini diambil dari kata as-simah. Yang artinya alama, tanda. Ya, yang artinya apa? Tanda. Lianna kullama summiya faqad nuwiha bismihi wa usima wal awwalu asah. Ya. Ada juga yang mengatakan isim ini diambil dari kata simah yaitu tanda karena setiap orang yang dikasih nama dia dikenal dengan tandanya itu. Nah, ya, dikenali dengan tandanya, alamatnya. Alamatnya apa? Eh dia namanya Ahmad. Ya. Oh orang yang seperti ini namanya Ahmad. Ya. Nah. Wa hakadah. Wal ba'u fi bismillah ta'ib. Adapun huruf ba pada kalimat bismillah ya muta'alliqatun bi fi'lin mahdzufin muta'akhirah munasib lil maqam. Ai kata Syekh, adapun huruf ba di sini dengan nama Allah. Kata-kata dengan ya, yang di apa disebutkan dengan huruf ba di sini itu berkaitan dengan apa? Ya. Kata ahlul ilmi berkaitan dengan fi'il yang mahzuf. Dengan perbuatan yang tersembunyi, ya. berkaitan dengan perbuatan yang tersembunyi setelahnya. Ya. Bismillah, dengan nama Allah. Ngapain? Dengan nama Allah, mau ngapain? Ya. Seakan-akan ada kalimat yang tidak diucap, tapi maknanya diketahui. Ya. Kalau orang mau baca. Maka dia bilang bismillah. Artinya apa? Dengan nama Allah saya membaca. Gitu ya. Jadi membaca di sini adalah kata kerja yang tidak disebutkan namun dipahami saat dia mengatakan bismillah. Begitu juga ketika orang mau nulis, dia bilang bismillah. Artinya apa? Dengan nama Allah saya menulis. Meskipun menulis yang tidak dia ucapkan, tapi dipahami bahwa dia mengucapkan bismillah untuk menulis, memulai menulis. Nah, oleh karenanya, falqarihina yaqul, kata syekh, eh pembaca ketika mengatakan bismillah, maknahu bismillahi akra. Eh seorang yang hendak membaca, dia mengatakan bismillah artinya, dengan nama Allah saya membaca. Wal katibi wal katibu hina yaktubu ya'khudhu al-qalam wa yaqul bismillah ma'nahu bismillah aktub. Orang yang mau menulis ketika mengambil pena dia mengatakan bismillah artinya A bismillahi aktub dengan nama Allah saya menulis. Wal akil hina yatanawalu ath'am begitu juga orang yang mau makan. Ya. Yeah. Wa yaqulu bismillah dia mengucapkan bismillah artinya bismillahi akul. Eh dengan nama Allah aku makan. Ya. Yeah. Nah. Iden wa ba bismillah di sini juga ada yang mengatakan lil musahabah. Ya. Eh makna dari kata bismillah di sini adalah lil musahabah. Fungsinya adalah lil musahabah untuk mengiringi perbuatan yang dilakukan oleh seseorang. Ya. Untuk apa? Mengiringi perbuatan yang hendak dilakukan oleh seseorang. Dia bilang bismillah. Ya. Dia bilang bis bismillah untuk mengiringi apa yang hendak dia lakukan. Wakila, eh ada juga yang mengatakan bahawa fungsi daripada Bismillah di sini adalah lil isti'anah, yaitu untuk memohon pertolongan sebagai bentuk permohonan pertolongan kepada Allah. Fayakunu takdir, eh seakan dia mengatakan Bismillahi akra' Hala qawni musta'inan bi dhikrihi mutabarrikan bihi. Ia kata Syekh, Dengan nama Allah, Aku membaca, Dalam kondisi, Aku memohon pertolongan dengan menyebut namanya. Yeah. Mutabarrikan bihi dan mengharap keberkahan darinya. Yeah. Jadi maknanya, Ketika kita bilang Bismillah, eh seakan kita bilang Bismillahi dengan nama Allah aku membaca halakau ni musta'inan bihi. Eh dalam kondisi aku memohon pertolongan kepadanya, mutabarikan bihi dan mengharapkan keberkahan dengan menyebut namanya. Ya. Yeah. Makna ini kita hadirkan saat membaca Bismillah. Okay. Makna ini dihadirkan saat membaca Bismillah. Taib Allah. Hadal ism al-karim. Alamun ala Rabbi tabaraka wa ta'ala. Dalun ala, ala jami'il asma'il husna. Wasifatil ulya. Kata Syekh. Adapun nama Allah adalah nama yang mulia sebagai alamun ala rab. Ya. Tanda bagi Tuhan. Ya. Tabaraka wa ta'ala yang maha suci lagi maha tinggi. Yang mana nama Allah di sini menunjukkan kepada nama-nama Allah yang lainnya yang sempurna. Ya. Nama Allah di sini adalah nama yang menunjukkan kepada nama-nama Allah lainnya yang sempurna. Hal ini sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha." Eh dan Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-nama kesempurnaan. Nama-nama ketinggian fad'uhu biha maka serulah ia dengan nama-nama kesempurnaan tersebut nah wasmullahi dalun ala kaunihi ma'luhan ma'budah. jadi nama Allah di sini menunjukkan bahwa dia adalah zat yang dituhankan dan diibadahi Allah ma'luh wa ma'bud. Zat yang dituhankan dan di dan diibadahi. Ta'allahal khala'iqu mahabbatan wa ta'zima wa khudu'an wa fazi'a ilaihi fil hawa'iji wa nawa'ib. Yang nama yang mana seluruh makhluk itu beribadah kepadanya dengan penuh cinta dan pengagungan dan ketundukan dan rasa takut gitu ya dalam kondisi apa memohon kebutuhan mereka ataupun meminta perlindungan dari bala dan musibah ya enak ikhwatal iman rahimanillahi wa iyakun fayakunul ma'na Maka maknanya secara sempurna bismillah atlu kauni musta'inan bikul llah bikullismin llah mutabarrikan bihi. Jadi makna dari kalimat bismillah adalah ai hey, dengan nama Allah. Aku menyebutnya dalam kondisi aku memohon atau meminta pertolongan kepadanya dengan bertawassul seluruh nama-nama kesempurnaan baginya dan mengharap keberkahan darinya. Ya. Nah. Jadi kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, menyebutnya, mengingatnya, ya. Seraya memohon pertolongan kepada Allah bismillah ya lil isti'anah ya kita memohon pertolongan kepada Allah jalla jalaluh dan dengan bertawassul ya dengan seluruh nama-nama kesempurnaan baginya ya, karena nama Allah di sini menunjukkan kepada seluruh nama-nama kesempurnaan yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala mutabarikan bihi dan juga meminta dan mengharap keberkahan dengannya. meminta dan mengharap keberkahan dengan menyebut nama Allah tersebut pada setiap perbuatan yang kita yang kita lakukan. Jadi menyebut nama bismillah di sini kita dianjurkan bukan hanya saat ketika hendak membaca Al-Quran. Ya, kalau dalam solat kita baca Bismillah ketika akan memulai membaca surat Al-Fatihah. Atau bahkan Bismillah itu sendiri ternyata salah satu daripada ayat di surat Al-Fatihah. Menurut pendapat jumhurul ulama. Ya. Enak. Dan kita juga dianjurkan untuk mengucapkan bismillah saat hendak melakukan berbagai aktivitas. Ya. Saat hendak melakukan berbagai aktivitas kita sehari-hari. Ya. Ketika mau apa? keluar dari kamar. Ya. Keluar dari rumah. Maka kita bilang apa? Bismillah, tawakkaltu ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Saat mau makan, kita pun mengucapkan Bismillah sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Umar bin Abi Salamah. Nabi mengatakan Sammillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Ey, Ucapkanlah Bismillah, makanlah dengan tangan kananmu dan makanlah yang dekat darimu. Ya, saat mau masuk ke dalam rumah, masuk ke kamar kita juga membaca Bismillah. Karena dengan mengucap Bismillah, setan yang mengikuti kita saat kita di luar enggak bisa masuk ke dalam rumah. Sebagaimana yang dikabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita mau menyembelih juga demikian kita diajarkan untuk membaca bismillah karena nabi saat menyembelih hewan mengatakan apa bismillah Allah Allahu akbar ya yeah. bismillah Allah Allahu akbar dan banyak lagi aktivitas lainnya bahkan mau tidur juga mengucapkan bismillah nah <applause> إخوة الإيمان رحمني الله وإياكم طيب الرحمن هذا اسم كريم من أسماء الله عز وجل الخاصة به كتشيخ إني أدلهنا ما ينقول <applause> di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang khusus untuknya. Ya, yang khusus untuknya. Maksudnya gimana? Eh maksudnya adalah tidak boleh ada dari makhluknya yang menamakan dirinya dengan apa? Nama Rahman. Ya, enggak boleh. Ya, karena nama ini adalah Nama yang khusus hanya bagi Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia namanya bukan Rahman Ustaz. Namanya itu adalah Abdurrahman. Tapi panggilannya Rahman. Ya. Gimana? Tidak boleh. Jangan panggil dia dengan Rahman. Panggil dia dengan Abdurrahman. Ya atau panggil dia dengan Abduh. Itu kan? Nah, lepas. Itu ya. Abdul Rahman atau Abduh. Ya. Tapi enggak boleh dipanggil Rahman. Kenapa? Karena ini adalah nama yang khusus hanya bagi Allah Subhanahu Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul id'u Allah aw id'u Ar-Rahman, ayyamma tad'u falahul asmaul husna." Ay Allah atau serurah Ar-Rahman. Ya. Dengan nama yang mana yang kalian seru, maka sesungguhnya dialah yang memiliki nama-nama kesempurnaan. Ya. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Was'al man arsalna min qablikum min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun?" Ya. Di sini juga bentuk pengingkaran dari Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang musyrik. Ya. Mereka diperintahkan oleh Allah eh tanya kepada orang-orang yang kami utus sebelum kamu. Ya. Sebelum engkau wahai Muhammad, eh suruh mereka bertanya. Ya. Nah, apakah kami pernah menjadikan sesembahan-sesembahan yang lain, tuhan-tuhan yang lain untuk disembah ya selain selain Allah yang maha pengasih, selain Ar-Rahman. Ya, itu artinya enggak ada Tuhan atau enggak ada sesembahan yang layak untuk disembah kecuali Ar-Rahman. Dan Ar-Rahman itu adalah nama yang khusus bagi Allah subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman rahimanillahu wa iyakum. Maka artinya adalah zul al-Wasi'ah yang la nazir fiha. Jadi makna dari kata Rahman adalah zat yang memiliki sifat kasih sayang. Yang maha luas. Yang tidak ada tandingannya. Ya, yeah. zat pemilik sifat kasih sayang yang maha luas yang tidak ada tidak ada tandingannya. Maka sifat Rahman di sini adalah nama yang khusus hanya bagi Allah akan tetapi perbuatannya am. Ya. Perbuatannya apa? Umum. Ya. Kasih sayangnya ini mencakup seluruh makhluknya. Baik yang beriman kepadanya maupun yang kafirah. Subhanallah yang kafir juga juga disayangi Ustaz. Nah, kebagian rahmat dari Allah Subhanahu, Subhanahu wa taala. Di antara salah satu bukti rahmat Allah Subhanahu wa taala yang meliputi bahkan orang kafir sekalipun. Dalam hadis yang sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allaha khalaqa rahmah." Yawma khalaqaha mi'ata rahmah. Eh sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan rahmat. Di hari penciptaannya menjadi seratus rahmat. Kemudian Nabi mengatakan. Lantas Allah menurunkan satu rahmat itu dan dibagikan kepada seluruh makhluknya. yang dengannya mereka saling berkasih sayang satu sama lain. Yeah. Orang kafir menyayangi anaknya, menyayangi keluarganya. Orang muslim juga demikian. Bahkan hewan-hewan sekalipun, hewan buas sekalipun, mereka sayang kepada anaknya dan tidak membunuh anaknya berkat apa? Satu rahmat yang Allah turunkan. Ya. Yeah. Kemudian sisanya kemana Ustaz? 99 lagi disimpan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk hamba-hambanya yang beriman nanti di surga. Ya. Subhanallah. Kalau satu rahmat. Ya. Ini rahmat yang Allah ciptakan dan Allah tanamkan kepada seluruh makhluknya di dunia. Ya. Ini rahmat yang Allah ciptakan, satu saja. Itu Allah bagi ke seluruh makhluknya dan ditanamkan di dalam diri mereka semuanya. Yang mana dengan rahmat itu mereka saling berkasih sayang. Dari mulai diciptakan Nabi Adam alaihissalam sampai hari kiamat. Ini makhluk. Rahmat yang ini makhluk terbayang sebesar apa rahmat itu. Sebanyak apa rahmat itu? Kok bisa dibagi untuk dan cukup untuk seluruh makhluk dari mulai Nabi Adam sampai hari kiamat dan mereka bisa saling berkasih sayang satu sama lain. Iya. Bagaimana dengan yang 99 itu? Yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk penghuni surga. Tapi kalau yang makhluk saja seperti ini Lantas bagaimana yang merupakan sifat bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang tidak terbatas. Ya. Silahkan di, direnungkan. Ya. Mestinya kita renungkan ini, sering-sering merenungkan betapa besarnya rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. betapa banyaknya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh makhluknya bahkan terkhusus orang-orang yang beriman. Ikhwatal iman rahimanillahu ayyakum. Ar-Rahim. Hadza ismun karimun min asma'illah subhanahu wa ma'nahu dzur al-wasilah ila man yasha'u min ibadih. Ha, <coughs> Hada ismun karim min asma'illah. Kata Syekh ini adalah salah satu nama yang mulia di antara nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala yang sempurna. Ar-Rahim. Dan maknanya adalah yang memiliki rahmah. Al-Wasilah ila may yasha'u min ibadi. Zat yang memiliki rahmah yang sampai kepada siapa di antara hamba-hambanya yang ia kehendaki. Ya. Kalau tadi Ar-Rahman yang memiliki rahmah. Ya. Yang memiliki apa? Rahmah. Ya. Yang luas, yang tidak ada tandingannya, tanpa batas. Artinya meliputi segala eh seluruh makhluknya kalau ar-rahim adalah zat yang memiliki rahmat yang diberikan kepada hamba-hambanya yang ia kehendaki artinya khusus ya yeah. secara perbuatan maknanya khusus uh. Uh. Nah. Tapi kalau perbuatannya khusus, artinya rahmat ini, sifat ini adalah sifat Allah Subhanahu Wa Taala di mana Allah Subhanahu Wa Taala begitu mengasihi dan menyayangi terkhusus hamba-hambanya yang beriman. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman wa kana bil mu'minina rahima dalam surat al ahzab ya wa kana bil mu'minina rahima eh Allah subhanahu wa ta'ala mengasihi eh yang maha pengasih terhadap orang-orang yang beriman ya yeah. baik perbuatannya khusus nah khusus buat orang-orang yang beriman namun namanya namanya umum. Ya. Namanya umum artinya boleh dari hambanya diberi nama rahim. Ya. Boleh dari hambanya diberi nama apa? Rahim. Hal ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum" Harisun bil mukminin raufur rahim Ini ketika Allah Subhanahu wa taala menyebutkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sifat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata Allah laqad ja'akum rasulun min anfusikum Telah datang utusan kepada kalian dari golongan kalian azizun 'alaihim ma ya berat terasa oleh beliau ketika kalian kesusahan harisun 'alaikum eh, dia sangat menginginkan kebaikan untuk kalian bil mu'minina raufur rahim dan dia yang penyantun dan penyayang terhadap orang-orang yang beriman ini gambaran bagi sifat نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Yeah. إخوة الإيمان رحمني الله وإياكم. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: فالرحمن <coughs> الذي الرحم وصفه والرحيم الراحم لعباده. مكاكا الرحمن أدل ذاتيا صفات بنية Warahim arwahimul ibadih. Dan rahim adalah zat yang mengasihi hamba-hambanya. Ya. Yeah. Ar-Rahman adalah yang sifatnya penyayang, menyayangi seluruh makhluknya. Yang mana kasih sayang ini sampai kepada seluruh makhluknya. Adapun Ar-Rahim adalah zat yang mengasihi hamba-hambanya yang beriman, yang dikehendaki olehnya. Oleh karenanya kata Syekh dan oleh hal ini Allah taala wa kana bil mu'minina rahima. Ya, ini menunjukkan bahwa eh, sifat rahim khusus bagi orang-orang yang beriman saja. Ya. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala berfirman innahu bihim raufur rahim dalam surat At-Taubah. Kata Allah sesungguhnya dia apa yang maha mengasihi dan menyantuni terhadap mereka terhadap nabi dan para sahabatnya wa lam yajiu rahmanun bi ibadihi wala rahmanun bil mu'minin dan tidak ada ayat di dalam al-quran yang menyebutkan rahmanun bi ibadihi ya atau rahmanun bil mu'minin ya tapi yang ada rahim بالمؤمنين وكان بالمؤمنين إيمان إِيمَانٍ له شك ان الرحمة صفته القائمة به سبحانه كَانَ نما رحمن Ini yang menunjukkan bahwa sifat zat yang ada pada zat Allah subhanahu wa ta'ala adalah rahmah. Ya. Wa rahim dalun ala annahu yarhamu khalqahu birahmatih. Dan rahim menunjukkan bahwa dialah zat yang maha menyayangi hamba-hambanya yang beriman. Ya. Yeah. Jadi rahmat adalah sifat zat di mana kasih sayangnya ini meliputi segala sesuatu dari makhluknya. Adapun rahim adalah zat yang maha mengasihi dan menyayangi hamba-hambanya yang yang beriman. Nah, kita dengar kena azan. Fadl Mazid. <tuh> Bismillah alhamdulillah ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah <tuh> wa ba'ad. المعنى الإجمالي للبسملة البسملة هي قول القائل بسم الله الرحمن الرحيم makna basmala adalah perkataan seseorang yang mengatakan بسم الله الرحمن الرحيم ومعناه ada makna dari kalimat بسم الله الرحمن الرحيم اسم الله al-mustalzim li asma'ihil husna amama jami'i af'ali ya artinya aku mengawali ya nama Allah ya yang memiliki nama-nama kesempurnaan ya mengawali dengan nama Allah yang memiliki nama-nama kesempurnaan amama jami'i af'ali di awal seluruh perbuatanku di awal seluruh perbuatanku musnian alaih dengan seraya memujinya bi annahu rahmanun rahimun wasi'at rahmatuhu kullasyai ai sesungguhnya dia adalah zat yang maha pengasih dan penyayang yang kasih sayangnya itu meliputi segala sesuatu musta'inan bihi jalla wa ala fi jami'i umuri dengan seraya memohon pertolongan kepadanya dalam setiap urusanku mutawassilan bikulli ismihi wa lahu mutabarrikan bihi dengan bertawassul dengan seluruh nama-nama yang dimilikinya dengan juga منهارب كان كبركهن قال ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى ان الله تعالى ذكره وتقدست اسمائه ادب نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بتعليمه تقديم ذكر اسمائه الحسنى امام جميع افعاله. قال الامام ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى bahwa Allah ya yang maha tinggi penyebutannya dan maha suci nama-namanya mengajarkan kepada nabinya ya dan mendidiknya agar mengawali ya dengan nama-nama dengan menyebut nama-nama kesempurnaan bagi Allah di awal setiap perbuatannya وجعل ما أدبه به من ذلك وعلمه إياه منه لجميع خلقه سنة يستنون بها. Dan juga Allah Subhanahu wa taala menjadikan apa yang Allah ajarkan kepadanya kepada nabinya. Ya. Ya. Dan Allah didik kepada Allah didik nabinya dengannya itu menjadi sunnah. Ya contoh ya, bagi seluruh makhluknya. Ya. Wasabilan yang tabi'unahu alaiha dan jalan yang mereka ikuti di atasnya. Fabihi iftitahu awali mantiqihim. Eh dengannya diawali percakapan mereka. Wasuduru rasa ilhim dan diawali surat-surat mereka wa kutubihim wahajatihim dan juga buku-buku serta keperluan-keperluan mereka semuanya diawali dengan bismillah hatta aghnat dilalatu ma dhahara min qawlil qail bismillah eh, ala ma batana min muradihi alladhi huwa mahdhuf ay sehingga cukup. Ya. Zahir dari pengucapan bismillah ini dari mengucapkan maksud yang tersembunyi darinya. Ya, maksudnya apa? Ketika orang mengucapkan bismillah sudah cukup baginya tanpa perlu mengucapkan maksudnya apa? Maksud dia mengucapkan bismillah mau apa? Enggak perlu. Ya. Enggak perlu dia bilang bismillah saya pakai baju. Bismillah saya membaca. Bismillah saya menulis enggak perlu cukup dengan bismillah itu sudah paham sudah dipahami maknanya nah ikhwatal iman rahimanillahu wa iyakum ini perkara membaca bismillah dan tadi adalah makna yang agung dari kata bismillahirrahmanirrahim di mana ketika kita baca itu ikhwah kita hakikatnya tengah menyebut nama Allah. Zat yang maha sempurna, zat pemilik nama-nama kesempurnaan yang hanya layak baginya. Ya. Yeah. Zat yang kasih sayangnya meliputi segala sesuatu. Zat yang maha mengasihi hamba-hambanya yang beriman. Subhanallah. Ya. Yeah. Dalam sebuah hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dari Umar bin Khattab didatangkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam para tawanan dan perang di antara tawanan dan perang itu ada sekumpulan anak-anak dan perempuan eh dari sekumpulan wanita perempuan yang dijadikan apa yang dijadikan sebagai tawanan itu ada seorang wanita yang tengah mencari-cari anaknya. Ya. Yang tengah mencari-cari anaknya. Ya. Dan zahirnya perempuan ini adalah perempuan yang tengah menyusu, menyusui anaknya. Ya. Maka saat wanita itu menemukan anaknya, dia langsung memeluk anak tersebut dan menyusuinya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada para sahabatnya, "Aturauna hadhihi tarihatan waladaha fin nar?" Eh, apakah kalian akan mengira bahawa wanita ini akan tega bisa melemparkan anaknya ke dalam ke dalam kobaran api? Maka para sahabat heran, kenapa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menanyakan hal itu? Yeah. Tentu jawabannya mereka semua tahu, nggak yeah. perlu ditanya, semua sahabat tahu, pastinya si ibu itu nggak mungkin melemparkan anaknya ke dalam kobaran api, yeah. kalau dia masih bisa untuk tidak melemparkan anaknya ke dalam kobaran api tersebut. Ya. Maka para sahabat pun menjawab, "Qalulah ya Rasulullah, wa hiya ala alla tatrahaha fin nar." Eh para sahabat mengatakan tentu tidak wahai Rasulullah sedang dia mampu untuk tidak melemparkan anaknya ke dalam api. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini Nabi ingin mengajarkan kepada para sahabatnya bagaimana luasnya dan begitu besarnya kasih sayang dan kasihnya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu arhamu min hadhihi li'ibadihi biwaladiha." Ya. Eh kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah lebih sayang kepada hamba-hambanya daripada wanita ini terhadap anaknya. Ya. Subhanallah. Kita tahu kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya apalagi anaknya masih kecil itu sangat luar biasa besarnya. Ya. Sekarang bagaimana kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam bilang ternyata kasih sayang Allah terhadap hamba-hambanya jauh lebih besar bila dibandingkan dengan kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya yang masih kecil. Ya. Jadi kalau kita tahu bahwasanya zat yang tengah kita menghadap kepadanya ini adalah zat yang begitu sayang terhadap hamba-Nya, maka apa yang mesti kita hadirkan dalam hati kita ikhwah? Hah? Harapan yang besar Kita taruh harapan yang besar, optimis yang besar. Yeah. Bahwa kita tengah menghadap Rab yang maha pengasih dan penyayang. Yeah. Yeah. Kalau sang ibu saja, yeah. bisa dengan mudah memaafkan anaknya yang melakukan kesalahan, tentu Allah subhanahu wa ta'ala jauh lebih mudah baginya. Iya. Yeah. tapi bukan berarti dengan begitu lantas kita apa? merasa aman bebas berbuat kemaksiatan, tidak. Tapi rasa optimis ini kita hadirkan saat menghadap Allah Subhanahu wa taala, terlebih saat mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Ikhwatal iman, rahimanillah wa iyakum. Bismillah ini ulama berselisih pendapat apakah dia termasuk bagian dari surat Al-Fatihah atau bukan. Karena sekarang konteks kita, kita berbicara tentang apa? Setelah membaca doa istifta, membaca ta'awud, kemudian membaca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Lantas, Alhamdulillahirrabbilalamin. Dalam hal ini, Sebagian ulama mengatakan dan ini adalah pendapatnya jumhurul ulama. Ya, pendapatnya apa? Jumhur ulama dari kalangan Hanafiyah, Syafi'iyah dan Hanabilah yang mengatakan bahawa Bismillah merupakan salah satu ayat dari surat Al-Fatihah. Hal ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'an azim dan telah kami berikan kepada engkau sab'an minal mathani ay tujuh apa tujuh ayat yang berulang wal qur'an al azim dan al qur'an yang agung dalam sebuah riwayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menafsirkan tujuh ayat yang berulang yang dimaksud pada ayat ini adalah surat al-fatihah. Karena dia dibaca berulang dalam setiap solat. Ya. Nah, sekali solat kita bisa bacanya bisa dua kali. Kalau solatnya dua rakaat, Karena setiap rakaat kita baca surat Al-Fatihah dan wajib. Ya. Kalau empat rakaat, maka empat kali dalam sekali solat kita baca surat Al-Fatihah. iman, Jadi, jumhur ulama mengatakan bahwa bismillah adalah bagian dari ayat surat Al-Fatihah. Adapun sebagian yang lain, Imam Malik dan yang sependapat dengan beliau mengatakan bahwa bismillah tidak termasuk bagian dari surat. Al-Fatihah. Baik. Adapun ulama yang mengatakan bahwa bismillah termasuk salah satu ayat dari surat Al-Fatihah. Ini semuanya sepakat mengatakan bahwa bismillah ini mesti dibaca. Mesti dibaca setiap kali hendak membaca surat Al-Fatihah di dalam salat. Hanya saja mereka berbeda pendapat dalam hal apa? Menjaharkan bacaan bismillah dalam solat jahriyah. Ya. Sebagian mengatakan bahawa bismillah itu tetap dijaharkan. Sebagaimana dia membaca surat al-fatihah. Ayat-ayat lainnya dijaharkan. Alamin maka dia juga mesti menjaharkan apa? Bismillah. Karena Bismillah adalah bagian daripada surat Al-Fatihah. Maka enggak boleh dibeda-bedakan. Yang ini dijaharkan, yang ini di disirkan. Enggak boleh. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Apa dasarnya? Dasarnya adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nasa'i dengan sanad yang sahih. Dari Abu Hurairah. Di mana Abu Hurairah. Pernah mengimami salat. Dan beliau membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sampai selesai. Lantas setelah selesai salat. Abu Hurairah mengatakan. Ana ashbahukum besalati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kata Abu Hurairah aku adalah orang yang salatnya paling mirip dengan salatnya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam makanya ulama Syafi'iyah mengharuskan imam yang membaca surat Al-Fatihah menjaharkan bas basmalah Adapun sebagian yang lain dari ulama Hanabilah dan Hanafiyah maka mengatakan ai bismillah ini na'am dia adalah bagian daripada surat al-Fatihah akan tetapi dia dibaca tanpa dijaharkan meskipun dalam salat jahriyah apa dasarnya Dasarnya adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu di mana beliau menceritakan shallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakra wa Umar wa Utsman wa lam asma' hadhum yadhkur bismillahirrahmanirrahim Dan beliau mengatakan, "Saya tidak mendengar mereka semua mengucapkan 'Bismillahirrahmanirrahim'. Ini menunjukkan bahwa pada kebanyakan kondisi solat yang dilaksanakan oleh Rasulullah dan juga khalifah-khalifah setelahnya adalah dengan apa, dengan mensirkan bacaan 'Bismillah'." ya. dengan mensirkan bacaan Bismillah. Ya. Jadi masing-masing punya dasar yang kuat. Makanya para ulama dalam hal ini ya, mengatakan, eh sang imam boleh sesekali menjaharkan dan juga boleh sesekali mensirkan bacaan Bismillah. Maksudnya adalah dalam sebagian waktu dia menjaharkan Bismillah Namun dalam banyak kesempatan dia mensirkan bismillah. Dan masalah bismillah ini bukanlah sesuatu yang patut untuk diperdebatkan. Ya. Karena semuanya sahih. Hanya saja dalam kebanyakan kondisi di mana salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Nabi tidak menjaharkan bismillah. Ya karena buktinya Nabi yang disaksikan oleh Anas bin Malik dan juga Anas bin Malik menyaksikan para khalifah Abu Bakar, Umar dan Uthman kebanyakan tidak membaca Bismillah. Meskipun pernah Nabi membaca Bismillah seperti yang disebutkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhum ajma'in. Baik, kita cukupkan sampai di sini. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengkurniakan kepada kita ilmu yang bermanfaat yang semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu, subhanahu wa taala. ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Subhanakallahumma bihamdik an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.